Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí onora beggún aram asó. Hás gorí añí báfi raikkilam de hoggúa video goríbolla bóliyoré, kissú kissú añárar Rohingya youth ókkololla hás gorí endilla ISG goré de endilla hodún topic loiyoré hodún video goríbolla. Kintu are school olla bóliyoré, university olla bóliyoré, cimi time no fai de yíanolla bóliyoré video gorí no fari. Te ehón óilam de añí summer holiday mazé. Te ehón hono school nai, class nai hísafe añí video, hoggúa video giya goríbolla, aijja yá bade aró hoggúa video muntu goríbolla bóliyoré plan goijjóm. Te hás gorí aijjar video mazé añáttu ziyán topic loiyoré hotá hoitó mon hoór, yíanor agottún ekkán ciz añáttu asá tui gorí hoitó mon hoór de yían óilde, añí yíanor mazé sorry, onora beci añáre Messenger ottu message diyó de yíanor mazé respond di no fari, hás gorí beci message ókkol aiyóre mess up mikká ói zagói, Messenger hísafe important ISG goré de lage só táileyó message inor reply di no farom. Toi ar hás gorí Messenger eddur use no gorom de hísafe, endilla samne ar añí ehón free asóm de hísafe, onorattu hono kendilla fusár loibolla bout zone onora fusár loi de asó, añí respond di faijjí ar kessú di no fari. Endilla zetarare di no fari, onoralla bóliyoré uggúa Telegram group kúliyum, Telegram group íbar link video íbar lamattu comment mazé diyum, onora group íbar mazé join óiyoré zodi ki hono ekkán fusár loi de óile, añí ar juab dile oinno, abar foroborti zaiyóre join zetará óibo, ítara e question, zodi same question ódde óile juab ítara already dekíbo, message hári no zagói Telegram group or mazé, ítalla bóliyoré Telegram group kúlibolla bóliyoré sinta goijjóm, uggúa link tolottu diyum comment or mazé, onora yían mazé join óiyoré fusár loi faribá, incállah. Kucíc goijjóm de zedukkún onora question ókkol fusár lo, zeddur fare eddur juab dibolla bóliyoré, incállah kucíc goijjóm. Toi añáttu ziyán ekkán hotá main important topics aijja share goríbolla mone hoór, yían óilde, yían hoibar agottún añára age ekkán ciz añárattu buzá foredde ki hoilé, ehón Rohingya community, añára Rohingya manúic ódde íba óilde the only community añára giyar mazé stateless. Añárattu ekkán zaga nai, the most persecuted, genocide victims. Duniyar mazé zeto dhoilla endilla victimization, zeto dhoilla endilla, mane hocto ókkol asé, ín beggún suffer gorí aiccí de endilla uggúa community óilde añára. Ehón añárattu hono ekkán future nai, hono ekkán añárattún, ki hoó, mumkin añára hoçé zaidde, ki gorídde, kessú hoi no fari. Añárar community r endilla hálot ókkol saileyó, here and there, eçé de oçé, eçé lofi fare. Ehón añárattu zedukkún añárar ehón hálot ókkol óiye ehón, ín beggúnor responsibility kessú kessú maincé añára Rohingyare de, kintu añára Rohingya no. Añára Rohingya inor beggúnor responsibility no, añára beggúnor zimma no, añárar inor zimma no. In Bormar, intu Bormar zalem ókkole añárar goríyoré, endilla goríyoré ei situation ma félai diyé de. Te ehón kintu añára ese Rohingya, añárattu kessú responsibility ókkol asé, añára situation ore kessú improve goríbolla bóliyoré. Te añára no hoilé kuar boi táile no óibo, añárattu añárar bútore kessú improve goríbolla kessú ham asé, añárattu incállah íno beggún fúañti step by step gorá foribó. Toi first thing, aijja añí hotá hoiyum de yían óilde civilizations. Añárar community uggúa civilized community, civilizations hoó de óilde lu yin kemu go piyora. Ehón añárar civilizations, añárar community r manúic ókkol civilized uggúa community óibolla bóliyoré as a youth of the community, ar as the youth of the community as a whole, añárar community r añára youth ókkol, endilla hoñciya fuain ókkol, beggúne ki ki contribute gorí fariyum, ar belu tawen de shi le sura, chunoro ma tiyame, age añárattu hondilla hondilla zimma ókkol asé, yían añárattu buzá foribó, ar zimma yíanor uore añára ham gorá foribó. Te hás gorí yían buzíbolla bóliyoré hás gorí civilizations añára keéngorí gorí yían buzíbolla bóliyoré hokkán cizore añárattu buzá foribó. Te samne video din banai inor mazé ekkán ekkán añí zeddur fari eddur explain goríyum, zeddur fari eddur buzáibolla kucíc goríyum. Te añárattu ere bout topic ókkol táibo inor mazé, hás gorí añárattu endilla entrepreneurship, endilla leadership, endilla danda dóri asé de, ín laibo añárattu hámaká endilla civilized bani no farim. Danda hondilla gorí, keén keén ódde ín beggún loiyóre samne video uggúa uggúa aibo incállah. Te aijja uggúa just ki hoiyum de hoilé principle. Añára civilized óibolla, civilized community óibolla bóliyoré añárar principle ki maintain gorá foribó de, ar añárar youth ókkolottu ki endilla responsibility ókkol asé de. Te the first thing, añára youth ókkolottún ki ówa foribó hoilé uggúa visionary, añárattu leader yátoba change agent bana foribó. Añára fottí ekzonottún ekkán ekkán vision táka foribó. Vision táka foribó mani añí ki gorír hoódde yían añáttu sina foribó, ar ki goríyum hoódde yíano añáttu ki gorá foribó. Erale tiyame yíano añárattu sina foribó hámaká. Ehón añárar community mazé añára manúic ókkol zetará añára youth ókkol así, añárattu dhoilla bodhoilla potentials ókkol asé añárattún, just potential ín beggín coordinated approach loiyóre no zadde tálla. Ar noóile mashallah añárar community youth ókkol beci talented, oinno community loiyóre ere New York or mazé endilla bout koum ókkol loiyóre endilla bout community r manúic ókkol loiyóre interaction ówa giyé de dahá giyé de añárar community r youth ókkol ttu beci potentials ókkol asé, just añárattú appropriate zagat táin ode niya mazé ki gora foribó de añárattún, estemal gorí fara foribó de añárattún. Ehón añárar ekkán improve gorí farim de añárattú hísabe yián kiyán hoilé, añárar potential zin asé, añárar potential ín use gorí de lagedde cíz ín nolla no. Añára use gorí de kiyán hoilé, oinno oinno zagar mazé no lagedde héndilla hodin zagar mazé use gorí. Kintu use gorí de héndilla hodin lage appropriate zagar mazé use no gorí de añára. For example, main ekkán cíz añára bec gorí de ehón yián óilde, añárar ziyán ekkán talent asé, talent yián use gorí de o zagar mazé añára arzonor fisali foriyóre, arzonor kessú ki goríbolla bóli fisali fori kengori ki gorédde, kengori ore ekkán, ki hoó, criticize gorí fariyum, yián endilla hóraf kiyólla gorédde, endilla hoiyóre yián fisali foribolla añára ki gorí de, añára talent yián use gorí de. Kintu añárattú endilla talent no lagibó de. Arzonor fisali foriyóre, arzonottú endilla information nelai fare de, arzonore criticize goríbolla endilla point ókkol nelai fare de, endilla talent añárar community mazé añárattú hámaká lagibó. Honó talent waste no, fottí ekkán talent añárattú lagibó. Dóro endilla añárattú intelligence ókkol lagibó de samne zaiyóre incállah. Añárattú endilla zin niki arzonore endilla, ki hoó, fisali foriyóre information ókkol giya gorí fare, criticize goríbolla point ókkol gorí fare, ín óilde hodún intelligence, hodún ki, hodún abilities ókkol añárar community ttú incállah endilla intelligence la ki ókkol lagibó, añárattú members ókkol lagibó endilla. Toi yián mani honó talent waste no, fottí ekkán talent añárar important, añárattú zoruri. At the same time, arekkán cíz añárattú zana foribó de yián kiyán hoilé, ekkán óilde bec fisali no fora foribó, fisali foredde yián óileyo, añárattú fisali foribó manúic asé, nizor community r fisali fori laf tán ki? Fisali foribó manúic asé, information release gorón dun, ba de share goró. Endilla añárar ducmon ókkol zetará asé, ducmon ókkolor fisali fori ítarar information bair goró, ítarar plan ki, ítarar mumkin goittó sádde ki, Rohingyalla ítarar giya ki, ítarar plan ki, Rohingyar ki goittó sár hoddé endilla, endilla information ókkol ítarar fisali fori nelo. Argó báiyor fisali fori laf tán ki? Argó báiyor fisali fori ore íbar ekkán aib nelon mani óilde añára aib nelai de. Nela foredde ítara nelai. Ín óilde añárar ekkán añárattú lagedde endilla hodún ki abilities, lagedde endilla hodún añárar ki resource ókkol. Arekkán cíz óilde añárattú ekka ekka innovative ówa foribó. Añárattú of course potentials asé, kintu innovative ówa foribó. Innovative ówa foribó mani ondilla añára zodi ki arzonor fisali no foredde óile añára automatic añára innovative ói farim incállah. Hondilla gorí ói farim hoilé ehón uggwá maincé duan diye, uggwá maincé duan diye de, añí íbar fisali fori ore íbar duanor mazé endilla profit gorer, duanor mazé endilla endilla gorer hoiyóre, añí íbar fisali fori battú deki duan no diye añí. Añáttu ki dito mone hoódde, añár vision ki yián age añárattu zana foribó, yián buzái saiyum de, añár vision ki, añáttu ki really duan dito mone hoódde, yián zodi añár vision ódde óile añí íbare ki gorí de no, follow gorí de en no. Íbar fisali fori íbare giya gorí de en no. Duan íba eduk añí di, problem nai. Íba der mane añí di no farim en no. Kintu yián añár ki ekkán añáttu asé de yiminca hala era, era tiyame. Yián añáttu goittó mone hoódde ekkán cíz ne, añáttu yián buza foribó de. Toi añára ehón no buzí ki gorí hoilé, ekzone duan diye ká añí duan diyum. Ekzone, ki hoó, let's say, photography gorer ká añáttu photography gora foribó. Ekzone endilla kobbiya leker ká añáttu kobbiya leka foribó. Endilla no, ekzonore follow gorí zaiyum de no, añár bútore añáttu ziyán passion asé, e yiánor uore base gorí ham gorí de óile añára aró beci success óit farim de. Añárattu fottí part or manúic ókkol dorhar, añárar civilized community óiye bolla buli añárattu fottí part or manúic ókkol dorhar. Te mani añárattu ziyán cíz beci maintain gora foribó de ehón ki hoilé, bái endor fisali fori laf nai. Energy ere waste no goijjo, lagedde ere waste gora fisali fori ore energy, zodi endilla nizottu passion yián asé de óile, fisali forar passion yián asé de óile, fisali forar capacity, ability, nizor, ki hoó, nizottu ekkán endilla se wanza gorí de endilla ekkán cíz bútore asé de óile, fori endilla, fora foredde ítarar foriye na. Baade arekkán óilde, añárar ziyán añárattu dilor sáñte goittó mone hoór, fonná foittó mone hoór, duan dito mone hoór, endilla oinno oinno ham ókkol, endilla arts ókkol asé, endilla ín goittó mone hoór, ziyán goittó mone hoór, yíanore keéngorí añára hásil gorit fari, rasta bái bái añçi. En mane agottú añárattu ki gora foribó? Nizor ekkán ziyán goittó mone hoódde cíz asé, desire, dream, dream basi loi zana foribó, basi lowa foribó dream. Yíanottú lori no faribá, yían goittó mone hoór, uán goittó mone hoór, uán goittó mone hoór, tuán gorí no faribá, ekkán gora foribó de. Ekkán goille añára effectively beci cúndor gorí gorit farim. Endilla ekkán añára basi loi age, baade dui lombor gán óilde, ziyán basi loi, yíanor mazé añára ikká zat tákiyum. Tin lombor gán óilde, ar zonor fisali fori laf nai, fisali no forim. Fisali zetará foribó de asé, ítara yíanor kor profession banai felo, añí fisali forim de, hoiri añí profession banai felo ekkuare. Añí field íbattú añçiyum de. Ekkuare fisali foribólla field íbattú añçiyum de, endilla hoiri profession banai fela foribó añárattú yíanore. Toi, ehón, añára zodi ki endilla step by step añárare change gorí den en óile, añáráre dekí dekí inspire ói oinno manúic automatic change ói zaiboi. Endilla community r bútore táke, hóraf ham gorí dilla manúic tákibo, mistake ham gorí dilla manúic tákibo, añára ei mistake gorér, mistake gorér hoi hoi dahái di diyóre, dahái di diyóre añárar, ki hoó, energy gín ere waste gorí félai de, óile, mistake gorí gorí, añí gorí diyé na te mistake, añár energy mistake gorér hoi dahái di diyóre, añí ki goittó saidde? Ibáre repair goittó saiyóre añár energy gín ere waste gorí félai de. Añí ibáre ki mistake gorí diyé yián gorí diyóre, añí gom kissú gorí dahái de, óile ibá tin dekíbo de. Ibá zeén gorér añí eén gorí, to ibá iín dekíbo, ibá iín dekíyore ki change ói aibor possibilities beci aró, dahái diyattú aró. Leká gorér hoi dahái diyattú aró possibilities beci. Ehón añárar arekkán golti gorí de, ma gorí de ki asé, hoilé añára ehón ekzonore ekzon bom gorí dahái dile motto añára negatively loi félai, kessú maincé beci añára negatively loi félai. Ei hísafe añára dahái no diyore nize gorí daháile, incállah hámaká añárar possibilities asé, bec change ói aibor, bec ki ói aibor, buzí aibor possibilities añárattú ki asé, endilla beci beci asé añárattú endilla. Toi ehón arekkán hotá óilde, añí ziyán gorír, ar zonottú yían gorá foribó endilla honó hotá no. Civilization or mazé endilla lage de no. Añí ekkán gorír, añár bái areggúa ekkán gorér, yían loi añár gán loi bonaiyóre uggúa añárar community as a whole olla uggúa powerful ekkán ciz ói de endilla, muúmikká añára coordinate ekkán gorí zai fari. Añár uggúa báiyor understanding, buzá, direct añáre lowa foribó de endilla honó hotá nái. Buzá añár ekkán asé, añár bái areggúa asé, dibar ekkán asé, dunú zonor buzá milaiyóre añára ekkán powerful buzá keéngorí bonaiyum. Hóde endilla ekkán añárattú mentality create gorí fara foribó añárattún. Toi ar endilla no de, añí ziyán buzír, areggúa báiye yían buzér, yían añáttu accept gorí fara foribó. Ibá endilla, añí buzí ziyán ká, ibá buzíto, endilla yían, endilla no. Endilla step by step zodi ki añára cúndor gorí ore zaidde óile, incállah añárattún civilized uggúa community bonibólla bóli ore, añára topic ekkán ba ekkán gorí zaidde óile, incállah, hámaká kessú change ói aibó añárar community r mazé. Hás gorí añára youth ókkolor responsibility, añárar youth ókkolor in zimma. Toi incállah next video r mazé ar ekkán yátoba diyán topic giya goríyum, yátoba next video ar táibo, añárar civilizations loiyóre hodún topic zun niki añí báfi raikkóm, incállah uggúa topic by topic añí upload goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.